wabarakatuhu. Aijja 2 tarík Julai 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Mraikina hoódde cóor yíanor mazé faní uiththé dé 7 fut. 7 fut faní uiththé, honó modot nái. Beci issá fara ara dufi giyói. Beci issá fara ara dufi giyói, na militarir torfóttu modot aiyér, na PDF ókkolóttu modot aiyér. PDF ókkolóttu modot no aiyér de ítara modot faibo hoçé? Tara háite baijje duwa di. Ítara modot faibo hoçé, tara háite baijje duwa di. Tóile militarir torfóttu modot no zar de kiyólla, decóitta beci issá iye sodobodor gorer de héçe surot nái, manúic nahái morer. Bormar mazé zeduggún bank asé, kintu háttua bank ore sorkare zobdo gorer, mani tengori feler ekkuare. Ar ei ugurer hoódde hín, hoódde háttua bank ore safi. Kiyólla en gorer? Ítara bohu bank ziba sorkari bank asé, híbar udda baraiyóre ham gorer. Sorkari bank ziba asé, híbar udda ítara baraiyóre ham gorer. Yíanor motolob ki ói fare né? Yíanor motolob óiye de, sorkare zeddúr eri dito no hoó pablikore, ítara eddúr eri diyóre de asé. Gom daháiye de eri, publicity goijje, pablik daháiye, endilla eriya. Gom daháiye de. Yíanolla. Ar ei goribo en hoódde hín agottú gori felaiyé. Mani dóribo en hoódde hín sorkare bank hínor manage wagaira goredde zara asé, ítarare age dóri felaiyé. Baade tarare ki goredde? Dóriyum buli hoi elan goijje de, uwa dóijje óiye. Ar hínore hámaka tara ki bank fela dhaki faribo né? Faida goredde eri. Raciyar mazé añára Rohingya beci moijje, beci maijje en hoiyóre ekkán bafir, Filistini beci moijje, beci maijje en hoiyóre ekkán bafir, Raciyar mazé ze hodin lorai, e lorai ibar mazé 71,000 ottú baré beci manúic moijje en hoór. Military edde pablik eri milaiyóre. 71,000 ottú baré beci manúic moijje en hoór. Pablik ókkole sumbo gorer. Óhora. Toi bideci ziín Raciyar baáror telibicon asé, íne hoódde no, 70,000, 70,000 tin motta moijje. Uitará bana 70,000 en hoódde. Ó Filistinor ín de asé maincóre dahá, maincé dekér. Uitarár gín maincé no dekér. Kiyá? Sorkaror uore honó dhabba aibo buliyóre ítara ínoré luwaiyére. Kúlasa óito no de. Tóile íne yián sorkare nize baze zettó tiyan gorer, hétalla buliyóre ítara dase óito dedde eri, daháito dedde, dahá zadde eri beci manúic morer en hoór, 70,000 ottú baré héçeó bec manúic dase moijje. Zara Facebook lainor mazé asó, añí ehón onorár loi hotá hoiyum, onorá zodi giya dile eri. Hér bade Sóilfat hána racen ola beci beci gouren ókkolore finguri felaiyé sorkare, moónga besedde hétalla. Ar 13 zonore bec manúic dóijje de eçé 13 wa businessman, sóilor business gore de, dan sóilor business gore de, 13 wa business olare dase dahár. Sorkare 13 wa business olare dóijje buli hoiyóre hoór. Tarare hoódde, e meta soil hoódde íba 1,20,000 óite 30,000 beser. To tarare hoódde ki tuáñra hé dun no beisso, óittor 7,000 óite 9,000 beci fariba de. Óittor 7,000 óite 9,000 beser dóile, uitará hé dun di kina udda no faire hoór. Tará hoódde sorkare hé dun beci fariba de hoór, yíanolla buli aró manúic ókkol dóijje, yían hoór. Ebar aiyó Bangladecór kemp 14, Hakimparar kemp. 3 baze uggúa maincóre ekkuare mari felaiyé. Kemp 15ttí, kemp 15ttí de asé, giya aiccé de hín eriya. Hóraf manúic aiyóre hoór. Hóraf manúic aiyóre, uggúa manúic fara tákedde, fara olaré maijjé de. Uggúa maincóre ekkuare mari felaiyé, híbattí yó fuain sain táibo de héndilla umor ola manúic. Futu dekór. Ar de asé duwa manúic gail óiye, hín MSF or hospitalor mazé asé. Te héçe uggúa kemp 15 hoódde héçe, ín ar duizon moijjé hoódde íno faradar, kemp 15or hé kulor háñsa loiyóre fara táke duwa. To héçe uggúa bicí hóraf, hóraf uggúa songothon, e 15or híkka murad mazé táke, en hoiyóre manúic ókkole hoór. To añárar namot diyóre mochúr gorér uaiccí siyanore. Ruáingar namot diyóre mochúr gorér, mogor héçe oinno koumi, Ruáinga no. Hín oinno koum. Añárar nam de ze goríbo gorók goi, ma moidda fola baijjé en hoódde, to añárar to nam hóraf ói giyói, añára baizar goi de. Ek zobanar mazé Mogor nam hóraf ói giyói goi, Mog bazi zaito hár hár hamor mazé. Maiyafua uggúa, juan maiyafua uggúa háijje en hoilé, Satgaij jeçir mazé zaiyóre zodi sóore sóore tuailé, lob faito, kessú tiya foicá gunáre diyóre loi zai faitto. Toi ehón yián Ruáingar fiçe uore aigiyói, hítara hoiyó no fare. Uggúa maincé uggúa maincóre maron hoddin zata hotá no. Hoddin agottí yó de asé uggúa ba guzori gori gori, yar age de asé guzoriyóre gota hailla furu uriya. Yar age ARSA goribi na, ARSA goribi na buli hoi hoi er uggúa manúic raittiya mattullu baijjé. Manúic íbar abbar beinna gola haçi diyé, nalat felai diyé, nalar mazé fini gulla bace fang goriyóre, ken ikká zar, ken ikká zar, ken ikká zar, ken ikká zar. Héngoitte héngoitte beci duk faiyóre foran giyé. Toi yián to dui tin din age manúic híbaró hone naki mari felaiyé en hoór. Kissú kissú manúice hoódde WhatsApp or hotá ar íba. Híbar yó passport di felaiyé en hoór. Toi ítara andáror bútore udda kengóri siner manúice. Ítara hoódde ARSA goribi na, ARSA abas loiyóre kengóri sinne, héndilla eriya. To manúic íbar yó de asé, maijjé en hoór, foto ekkán duñredde onora deikkó, haça maincór foto. Kissú maincé hoódde manúic íbare Bormar mazé de asé besa kina ói giyói, uggúa hóraf parte Bormar mazé Mogore beiccé, Moge loi military loi maramari diyé de eçe, eçe moijjé, eçe aiyóre de asé íbare sira bira goijjé, íbare eçe mora handuk gorí loi aiccé en hoór. Keéngorí handuk gorí aníbou yián no báfedde. Ziyata manúic aái no farer, mora manúic uggúa aníbolla 12 zon lage. Uggúa mora manúic aníbolla han firai firai 12 zon lage. Toi Arkanor zobinor rasta asé de ín yá dui zon fóñti añçi no fare, sair zon añçibou keéngorí? Dui zon fóñti añçi no fare, sair zon añçibou keéngorí? Ar íbare honó héçe maijjé de no, íbare kemot maijjé de, ódde ze maijjé maijjé. Ar íbare honnúa hoói no fari, mogor tuáñra hodún mariyóre de, ar hodún dehót diya, yián insaniyotor beci nuksan gorór, ze part óiba ó. To tuáñra kún háraba goró dóile Rohingya partor bútottí no, añára sóro sóro tuáñrare inkar gorí felaiyum, tuáñra no, Rohingya no diya. Tuáñrar ma bafottú zodi, mottú zodi power táito, mottú zodi power táile udda, tuáñrar bái boinaindottú data agottú hári loi felaitam. Zodi power mor átot óito, hátgana udda zodi táito, ei lasá itar bái boinaindottú data gán hári loi fela. Ration tacon no fafan, itu ikká mori zogói, in ikká mori zogói, hóraf nosol ar no uçók. Kiyá maincé dutura gas no laga, omoroni gas laga di. oñr gas laga no fore, hána sumana fúçe de. Duttora gas no laga. Gaza kéti no gore, hókumote dóre. Étella añí ínore cúñor udda no raitam de. Tuáñra de gas kaçi félo, gura mazé faní do, abbar íbare modot goró, foinca ain folna dosra, ínor uggúa modot goró tuáñra. Tuáñra hínor uggúa abbar modot goró, modot goré de híba uçíyore abbar tuáñrare mare. Cúñor, cúñor, cúñor dálok gorí fela foribó zudi hóraf óiye de óile. Tóile yárbar hoódde Siddhafara iskulor mazé háizzon manúic, osinno manúic. Mok ó no, Indu ó no, Musolman ó no, Bormai ó no. Rohingya mata mate, añárar dóil mate, kissú kissú maincé lof far maze maze. Toh 20-50 zon óibo, 40 zon anik óibo, Siddhafara iskulot enkor. Toi aró oinno oinno zagat kissú kissú asé. Rohingya koum ókkole toskara gorédde, toskara mozin kissú maincé hoódde, hoódde ín agor Rohingya furan manúic, Rohingya ar fouj, agor fouji manúic, en hoódde de Rohingyar agor ham goróinna manúic en. Toh, ziín niki ehón ham goríbolla uiththé 2017 lóti, hítarar hotá óilde, eçé zudi agor manúic asé de óile, 1980r manúic, 88, 86r manúic, 94r manúic, e partor RSO, RNO, ar folana dosana, ar tará ariya. Hín zudi asé de óile, eçé uggúa part asé de íbaré hóbor zanaiyóre, aito añára e fortot aiccí, tuáñra añáráre zano, añára tuáñráre support di, tuáñra añáráre support do, añáráttu koum adde dec dini am fóti basa forer en hoito. Toi ítarar gín ítara aiccé de, ítara Rohingya ói no fare, ítarar gín ítara aiccé de, ítara dhoilla ítara. Hon part ói no fare. Rohingya mata mate, tar mani moilla hañdoiya nai, azilittu óiya nai. Toh, hoódde Siddhafara iskulor mazé 40 zon, 50 zon anik asé en hoór. Aró 10, dui saত 10 zon, fañs zon gorí gorí eçé Hala Hañsar fara ziín, Cúzafara, Cúzaddiya, Aijjafara, Boiccafara, Boitallafara, Roiccafara, toh, Furufara, iínor bútore kissú 10 zon, fañs zon, fañs zon gorí tará héçe bútore yó asé. Toi maze maze Mogor fóti báka, Mogor fóti solafira goré. Musolman lof faile ítara noiya ham goróinna uiththé de, ítara ARSAr manúic añára en hoó. Noiya ziín uiththé ham goróinna ítarar manúic en hoó. Zaré monti zeilla lof fa. Dekó dugga ARSAr manúic bura tura lof faiyé hono hazot no zaibo, ítar hoódde ki añára ARSAr manúic. Dekó dugga ARSUr manúic lof faiyé, ítar hoódde ki añára ARSUr manúic. Endilla zaré ziyót zendilla lof faiyé, endilla hoiyóre zargói. Fore zaiyóre bafut foñte gañçe arailla farailla iín dola óile toré ki hoiyé hoódde more folanar manúic en hoiyé. Toré ki hoiyé more folanar manúic en hoiyé. Ita. Mani hók hotá kiyóre no hoó. Hók hotá kiyóre no hoó. Macállah, Allaye bóut dami dami manúic dahá zar Facebookor mazé. Jazakallah khair. Beci dhoóñr dhoóñr namor manúic. Mustafa Saf, Musa Hashim, Allah jazakallah khair. Tóile yar baade zaiyóre, aró beci hoódde Cemprini, Lacumruni hoódde, yíanor mazé beci manúic, sorkare plane loi marer. Manúic pablik asé de ítarare aca zaba bon gorí diyé, solafira bon gorí diyé, oin bon gorí diyé, yani karun bon gorí diyé, rasta bera mari sari báñgi diyé sorkare, plane loiyóre. Toh hána fina racon homi giyói. Tarattú solté beci duk ói giyói. Hén októr mazé na sorkare modot gorér manúic hínore, na dase manúic hínore. Zara Mruting Thaippu hoódde mani cóor kobza goré de hodún military uiththé de, na ítara kessú ó dase farer, kobza, modot gorí farer, eilla hodún hotá ar iyá. Baade no, aró beci hotá, jazakallah khair. Añára Facebookot kessú hotá hoiyum, onora funiba deri indi. Ó, Facebookor bái.